Trá Pictiúr, na Déagóirí Cróga. Pictiúr a hain. Sa chéad Pictiúr feictear Seán ina chola go sábh. Tá sé beag bán ar an rá aimsir las ma, atá le feiceáil tríd an bhinóg. Lá na lacha tá ann gan éana go, agus tá an trád tréige. Pictiúr a dó. Is léir go neach cuasaí aimsire in olcas a rinn na híthe. Nuair a dhú sin Seán bocht, tá cisiil uisce ag clúdach an uairleabhar. Tá le bhéal an uisce ag ardú, agus buint tar stanga as Seán. Níla is aige cad bachordó a dhéanamh. Tá cosa cheáin agus cosa na cathaoireach faoi chealt ag an uisce. Tá éadaí chola cheáin fluc báite. Pictiúr a trí. Déanann Seán tréiníocht éalú an tach, ach tá an doras tosaigh gramathe de dheasca an uisce. Cléanann Seán amach leacht na fhuinóige, agus tosíonn sé ag bécéal in áir de chéana sa ratha. Tá sé géirigh airde a tharraingt ar éin. Tá an tá leis. Cloiseann beirt Déagóir ag scradíal. Tá siad suite ar bhalla os cóirteach cheáin. Pictiúr a ceathair. Chruiníonn an bheirt a misneach, agus chuileann siad tríd an uisce i dtreo cheáin. Chomh luath is a thruiseann siad Seán, chuireann Cailín, Caitríona, fis ar na seirbhísí éigeandála. Tá sí olmhathe leis an seola baile. Déanann an buachail, dara, Seán a choimeád ar a thuaimhneas. Fanamid leat, dir sé, nábí buartha. Tá Seán an-bhuíoch as an ggóluaidir agus as an gabhar. Pictiúr a chuig. Gan bhfuil, tá an lucht an dótáin chun cabhra a thuairt. Déanann siad tarrtháil tapa ar cheann, agus éalaíonn sé tríd an bhinóg le beagáinín cúnamh. Ar scá chéile a bharr na daoine, mar ar an seanachal. Tá festa sí uisce dhéanach ar an lucht éigeandála, ach tá Seán, Dara agus Caitríona a fluc go crackan agus préachta leis an bhuacht. Tá le bhéal an uisce fósaigh dul an airde. Is í an tuile is measa a tharla i mala cheáin le blianta beaga nús. Pictiúr a sé. I bheatach na súl, tá Seán sláán sa bháide agus ar ais sa leaba. Far ní mór dó oíche a chathamh san ospidéal, ach tá súil aige go dtiocfaidh biseach ar go luath. Fanann Caitríona agus Dara i dteannta cheáin an tamar fad. Tá faoise bhartha go bhfuil sé go bra, tá meann go gáire artha uilig. Gabhann Seán míle buíochas leo agus maiseann sé gur Déagóirí rí-Cróga iad. Tá nára artha, agus geallann siad nach raibh fibr bit ag buint leis.